Uyu mupfasoni mubona yitwa Kandida, akora ku ivuriro ryitiriwe umugenzi w'ugwaruka rya Rabiro, ni muri komine ya Mutumba mu ntara ya Karusi. Uyu muvyeyi w'umutima mwiza afise impuhwe n'ikigongwe, ni vyinshi yakoze kugira Esperance Manirambona ashobore gukura mu gihe yari imfuvyi, nyina aheje kugandagurwa mu rwimo rwabaye mu gihugu c'u Burundi mu 1993. Imyaka 20 yari iheze Esperance Manirambona adahonyeje ikirenge mu gihugu c'u Burundi. Kuri uno musi uri hejuru ni akaryo keza ka Esperance Manirambona ko kongera kubona uno mukenyezi Kandida yamufashije mu buzima butari bworoshe. Bombi bagakubitana amaso, barahoberanye, baranezerwa, amarira abashoka ku matama. Ivyishimo vyari vyinshi haba kw'isura ya bompi ndetse no mu mitima yabo. Bahejeje guhoberana, umupfasoni Kandida akaba yaciye afata akanya keza ko kwiganira abari bagendanye na Esperance uko yatoye uwo mwigeme akiri ikibunduguru. Akaba yaranavuze ingene yaturubitswe n'umuryango kubona yatoye uwo mwana akawuzana kuba iwabo. Ukuntu vyagenze, uyu mwana namutoye afite imyaka 3. Papa wiwe bari bamwiciye umuvyeyi, hanyuma baca bamwica afise abana bane. Abo bana bane, abandi baratoye abana batatu, nanje baca basigaza uyu, kuko ubu niwe yari yasinzikaye cane. Naciye ndamutora, nca ndamutwara, nca ndamurera, ndamushikanye muhira. Umuvyeyi nari nsigaranye mama wenyene, yarantutse cane, arantuka na musaza wanje arantuka, barambwira yuko ngo ndabashiriye umuzimu, mugabo naravyihanganiye. Uwo mwana naramureze, ndamurera neza, ndamwumako. Hanyuma mama yari yarwaye kwashi, aratabagurika, n'impuzu namuhekeye ko nambaye sinasubiye kuzambara, utuguru twose yari yahindutse, udusitatsi twasa nk'uku, utugohe twasa nk'uku, zari nkingi. Nca ndamutwara, nca ndamurera. Abavyeyi baramunyirukanana, mugabo ndamutimbirako, ndamugumako. Nukuri harageze igihe ndagira ukwihangana ukwiye, kukubera nabo tuvukana barankuga, n'umuvyeyi nari nsigaranye arankuga cane, n'utwana tw'abasazanje harageze igihe turamwanga. Ndiko ndamugaburira, ndamuha amata canke ndamutunze udufungurwa, n'abana ba basazanje baca bankuga, bagaca bagenda gufungurira hanze. Umwana ndamwumako, ndamwumako cane. Hanyuma rero harageze igihe ngenda ku kazi, ndaramutwara mu mugongo, nkagenda ndamuhetse. Ndiko ndakora ibikorwa vyo ku kazi, naramugumya, ibikorwa nkabikora ariko ararira, naravyihanganira, nkabanza nkakora ibikorwa vyo ku kazi. Hanyuma ndabihejeje, nkaca ndamukora mu mugongo, nkamuramiza uduta nagenda ndadutwaye tumpereyeko ndi ku kazi, naca nteka utundi, hanyuma nkamuramiza. Hanyuma uyu mwana amaze kugira indwi 3, umwana harageze igihe arava mu mwana. Abandi bana ndiko ndamugaburira baca biruka, mugabo bamaze kubona amaze kuvayo, harageze igihe baramukunda, baramukunda cane. Amaze kugera ku myaka 4, aramusiga muhira, mama yari akihari. Hanyuma abandi bana bakamugaburira, na mama akamunaba, akamuheka, ashaka kuryama akamuryamika agasinzira. Mu nyuma yaho harageze igihe jewe nkagenda ku kazi, uwo mwana iwe nagenda ntwaye, ngaca ndamusiga muhira, kuko nari namaze kumwizera kuko yamaze kuva mu mwana. Mu nyuma yaho uwo mwana harageze igihe araca ubwenge neza, nkamusiga muhira, nkamusigarana mama, nkamusigarana n'uwundi mwana w'umusengezana w'iwanje avuka kuri musaza wanje. Uwo mwana ari ahantu bita mu Rugabano, ari muri Muhinga. Nca ndabasiga mu nzu ari abana batatu, yari umwana uwo musengezana n'uwundi mwana kandi w'imfuvyi atagira se, atagira. Ubunyu uca ndabasigaho n'abana batatu ndabasize muhira. Jewe narubatse ingo zibiri, ndubaka ubwo ngaha, ndubaka n'urwabo bantu. Ubu haragera igihe bakaza bagatora amahera yo kugura amavuta, isabune, uduhuzo n'ibindi baba bakeneye, kuko uyu namusize muhira nza gukora ino afise imyaka 7, n'uwundi mwana yari afise imyaka 7 nyene, uwo wundi mwana nabasigaranye yari afise imyaka 14. Iwe cyangwa gukora ngaha, inja gukora ngaha, abo bana narabakurikiranye. Ahejeje kwiganira abari bagendanye na Esperance ubuzima yaba Esperance yaciyemwo n'ingene kandida yatotejwe kubera yatoye uwo mwana, ari kumwe n'abo bashitsi baciye bavaho kw'ivuriro ryitiriwe umugenzi w'ugwaruka ryaho Irabiro, berekeza ku muhaniwe. Aho naho akaba yarazimaniye abo bashitsi ibinyobwa bitandukanye mu ntumbero yo kubereka ingene abanezererewe. Igikorwa co kwibuka abafashije Esperance Manirambona mu buzima bubi yabayemwo akiri muto caciye kibandaniriza muri komine ya Mwakiro y'intara ya Muyinga. Uyu mukenyezi nawe wundi mubona yitwa Bambonye Impano Leyane, numwe mu bafashije cane Esperance Manirambona mu buzima bubi yabayemwo akiri muto. Bagikubitana amaso barahoberanye, umunezero urabarenga. Bambonye Impano Leyane ati: "Imana ihabwa icubahiro, burya nta kinanira." Kaciye kaba akaryo keza kuri Bambonye Impano Leyane ko gutwara abashitsi muhiriwe, aho ibirori vyarangiye basangira inzimano.